Es aquí qu'aquò comença, ven aquí mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança, pantaissa ta vida que belèu porràs. A Riba de Ròse, lo pichon vilatge d'Aramon aculhís uèi un cepatge quasiment desaparegut, l'aramon. Au relai fluviau intercomunau Lis Estèras, lo grop dis enfants d'Aramon es ja en plaça. Vai aculhir lo Vixit, lo mai vièlh batèu d'acier de França, que pòrta lo cèp d'Aramon jove pròche la soca vièlha. Nous menons notre première grande manifestation aujourd'hui avec la plantation du pied de vigne de l'aramon, l'aramon qui revient à Aramon. Et en même temps, nous allons créer une confrérie sur le vin de l'aramon. Alors, bien sûr, aujourd'hui, c'est plantation dans le centre du village d'un pied. Nous avons acheté une trentaine de pieds d'aramon. On a planté 17 au pied de la tour du Bréchet et on va avoir 13 pieds qui vont être plantés dans des demi-barriques et qui vont être disséminés donc sur l'ensemble du village et sur la place Pitot. Vam plantar de vinha, vam plantar de cepatge d'aramon dins tot lo vilatge, e aquela plaça aquí monte venèm de faire la fèsta, va i aver una vintina, 20 o 21, 20 o 21 plants, e l'an que ven, belèu qu'anarem vendemiar un pauc. Lo Vixit a davalat Ròse e ara la confrariá vai recuperar la soca vièlha e la soca jova per li menar a tèrra. Siáu per li tradicions, donc una petita organizacion si fach dins mon quartier e siáu urosa de participar. L'aramon qu'èra un cepatge d'avant, ara vòlon lo remetre e donc fasèm aquela fèsta aquí, perque Aramon siague encara e ague encara son cepatge. Coma de costuma, o sovent a Riba de Ròse, li chavanas dau Mistral son vengudas s'apondre a la musica. L'aramon est à Aramon. Voilà, l'aramon est à Aramon. En tèsta dau passacarrièra, la confrariá de l'aramon, seguida per la carreta que carreja la soca, e la confrariá de la Sant Marc de Vilanòva. Au sègle XIX, l'aramon sauvèt lo monde viticòla pendent lo desastre de l'oïdium e dau filoxèra. L'aramon fasiá de gròssas quantitats de rasin e, amé un gras pas fòrça naut, mas bon, èra lo vin d'Aramon, una pichòta fiertat per lo vilatge. A la fin dis annadas 50, l'aramon fuguèt abandonat au profièch de cepatges ameliorators. A l'ora d'ara, la confrariá s'engatja a faire produsir l'aramon en lo talhant ben e belèu donarà mens de rasim, mas mai de gras e un bon vin. Lo passacarriera si sarra de la pòrta de la diga e vai dintrar dins li carrieras dau vilatge. Vaquí la confrariá de la Sant Marc de Vilanòva d'Avinhon, tot de blau e òr vestida. Puèi venon li jaugeurs de Lirac. E enfin van arribar li carretons e li carretas. Sus lo plan es lo moment di discors, en preséncia dau sénher cònse que vai plantar la soca e per commemorar tot aquò, una polida placa que rapelarà la plantacion de l'aramon en Aramon en aqueste jorn de Pasca. Li caps de la confraria de Còsta de Ròse e van entronizar, donc, aqueli de la confraria d'Aramon. Je vous accueille et vous souhaite la bienvenue dans la grande famille de l'Aramon. Vous êtes maintenant dignes de vous lever. Je vous présente le grand maître de la confrérie de l'Aramon. Uèi en Aramon, una confrariá es nascuda e s'engatja de faire la promocion d'aquel vin d'Aramon, s'engatja a melhorar si qualitat per donar un bon vin. Vam plantar de vinha, vam plantar de cepatges d'Aramon dins tot lo vilatge, e aquela plaça aquí monte venèm de faire la fèsta, va i aver una vintena, 20 o 21, 20 o 21 plants, e l'an que ven, belèu qu'anarem vendemiar un pauc, e belèu que dans 3, 4 ans farem de vin d'Aramon a Aramon. La ceremonia se vai acabar per la Copa Santa. Lis atalatges laissan lo plan e lo public e li grops se'n van vèrs la sala di fèsta per partejar un aperitiu ben simpatic. Lo grop Li Festejaires vai animar lo repais e après va faire dançar li chatas, lis Arlatencas e toti li que voudràn venir dançar. Sabèm ben qu'una tradicion qu'evoluís pas pòu morir. Lis Aramonencs l'an ben comprés. Un còp de mai, an capitat de crear una fèsta bèla dins un esperit de convivialitat. Allez, on va faire le pont. Le pont, c'est par deux. Allez, on y va. Et on passe sous le pont. Sous le pont. Sous le pont. Et on se met par deux. Voilà, super. Sous le pont. Sous le pont, on se met par deux. Génial. La fèsta es acabada, la Tor Vièlha vai trobar son calma, lo batèu podrà partir per d'autres viatges sus Ròse que contunharà sa cançon. Ven aquí, mon òme, qu'es aquí qu'aquò comença. Ven aquí, mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança. Pantaissa ta vida que belèu